a very nice chicha from around the corner of the barrel. Chimichanga. Does somebody want to speak English? Qué bueno, porque yo no hablo ni nada. No, thank you. Necesitaba, quiero... ¿Y mi otro guante? Búscalo, a ver si no lo dejé adentro de un niño. ¡Alabe, Mexicali! Thank you.
que estaba tan feíto. Un aplauso a mi amigo Espinosa Paz. Sí, yo me hice así, pretendo feíto. Yo la verdad tuve un negro pasado. Sí, un negro bien pasado. Mi papá, porque se metía tachas y mi hermana, un chavo horrible. Y luego en México conocí otro negro, pero este negro tenía los ojos azules. Se llama Paleta Payaso. Es broma, es broma. Es fácil, me vine. Yo en los inicios de mi carrera me las vi negras. Ahora me las veo blancas. Yo sufrí mucho cuando era pequeño. Bueno, que le decía a mi mami: mami, ¿por qué yo estoy tan pinche negro? Y fui de atlético. Mi mami me decía: Michael, es que a mí la mierda me trajo la cigüeña. Y a ti te trajo el pato Lucas. Cuando nací, me pusieron junto a la placenta. Y pensaron que habían tenido gemelos. Y a mí no empecé a usar este guante. Porque cuando jugaba con mis amiguitos me decían: hey, Michael, no se vale mano negra. Y sufrí mucho. No me empecé a poner blanco. ¿Tienes algo de tomar, amigo? Me puse a poner blanco, pero yo no sé por qué, chicos. Sí, me puse blanco y yo pensé que ya no me iban a decir cosas. Y me siguen molestando. No dicen hijo de Carmen Campuyazo. Nieto de Irma Serrano. Primo de Fabiucci. Antes de la madriza. Y también me dicen el dálmata. Porque soy blanco con bolitas negras. Si es que no me he podido blanquear todo, blanquearse por ahí no es tan bueno. Yo tanto que luché por ser blanco y cuando me muero, que me quieren incinerar. Pero no pudieron porque está prohibido quemar plástico. Dentista que me saque los dientes de leche. Mi mami: Michael, dientes de leche a tu edad. Sí, mami, es que un niño me los dejó enterrados aquí.